Muaj ib tug phooj ywg wb, nws yog lawm tij kuv yog lawm kwv. Nws kawm ntawv ua ntej kuv li ntawm 5 xyoo lawm, tiam sis lub sij hawm wb mus kawm ntawv nyob rau Nyab Laj ntawd ces nws tseem kawm tsis tau tiav thiab. Wb nyob ua ke tau 2 xyoo ces nws tiav los lawm. Nws tiav rov qab los lawm, nws lub npe hu ua Npis. Nws tus hluas nkauj hu ua Txiab. Nkawd ob leeg kawm thaj maum kawm doctor ib yam nkaus. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, Txiab los yog ib tsev neeg, niam txiv tsis noj ntau yam qav, ho Npis txiv no ces noj ntau yam qav. Lo lus hais tias noj ntau yam qav no ces nej yeej nkag siab yom. Ces thaum kawm tiav kiag los ces Npis hais rau Txiab tias kom nkawd sib yuav. Txiab hais rau Npis tias Npis, yeej zoo kawg, tiam sis koj niam thiab txiv noj ntau yam qav, kuv yuav tsis tau koj, koj txhob tu siab. Chim Npis siab heev, Npis rov qab los nrog rau Npis txiv sib tham. Los Npis txiv tsuas hais rau Npis hais tias, me tub, vim yus noj ntau yam qav, vim kuv noj ntau yam qav lawv thiaj tsis nyiam koj, ces kav liam. Npis txiv tseem hais tias kom kav liam tus hluas nkauj thiab. Npis ua tsis tau li cas thiaj li ua ib siab tso tus hluas nkauj mus yuav lwm tus lawm. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj tsis muaj muaj nyiaj npaum cas, nws kuj mus yuav nws tus txiv tsis muaj nyiaj npaum cas thiab, tiam sis tsis noj ntau yam qav. Ces nkawd los ua lub neej tau ua nrog Npis thiab nkawd. Lawv sib tw ua, Npis lub neej poob qab. Niaj hnub nim no Npis tseem nyob rau hoob thaum tsev xaub xwb, ho tus hluas nraug ntawd thiab Txiab nkawd twb mus ua tsev, muaj av nyob ua tsev ob tshooj lawm, muaj tsheb loj lawm. Npis hais tias tu siab tas zog, yog hais tias Txiab los tus ntawd yog yus tus poj niam tiag, niaj hnub nim no ntshe lub tsev ob tshooj ntawd twb yog yus li. Vim niam thiab txiv noj ntau yam qav es yus lub neej thiaj poob qab. Yus ces zoo li yam tej tsob nroj nyob puag hauv qab es nag los los tsob siab yeej xub tau nag tag, tshav tuaj los tsob siab saud yeej xub tau tshav tag. Es qhov seem mas los txog yus xwb, yus lub neej thiaj txom nyem ua luaj no. Yeej xav hais tias ua kom yus lub neej muaj kom twv tau tus hluas nkauj ntawd, tiam sis los txog rau niaj hnub nim no los yeej tseem poob qab qees. Es thov muab faj cov lus no rau nej cov ua niam ua txiv cov tseem noj ntau yam qav na yom, hais tias kom yus zoo li ntawd kom thov tseg los mus ntsia yus tej me nyuam thiab luag tej me nyuam ho zoo li cas. Vim lub neej tu siab kawg nkaus niaj hnub nim no yeej tshem tsis tau tus pom no tawm. Vim los nrog yus txiv tham, yus txiv tsis hais tias yuav txiv mam pab, txiv tsuas hais tias txom txom nyem ces kav liam.